ajan tajadi lo de orang batanam gambie jotoke gambie nalah kayo-kayo bagian pitih tu deh kok mau undang ustad gadangan amplopnya seketik ya rasa gitu dibagi ya kan bekonyo punahan di Allah gambie tu ya kan ajawi nam banyak tu bimati zadon. Nah ini bapak-bapak itu yo nanambo kecil tu mah ya kan boleh galak tapi besok amalan ya kan kalau indah di Allah SWT mah bihannya pak di zaman Nabi Musa ada orang kayo namanya Karun sampai kini pak ndak ada orang sakayo Karun tu bilik kamar untuk menyimpan gudang haratonyo itu 20 hiku untuk membawa anak kunci gudang tu 20 hiku untuk membawa anak kunci gudang haratonyo dalam hitungan detik harta karun itu anyelok ke dalam tanah. Koto tuo jo batang kape tampak nandari batu kalang basuo taraga lape bapisah badan tagamang. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du fa ya ayyuhal muslimun al hadirun inni usikum wan nafsi wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iyyakum wal hasad fa innal hasada ya'kulunal hasanah kama ta'kulun narul khatab. Rawahul Muslim. Lai tananga ke belakang ibu-ibu. Nan kita hormati Bapak pengurus masjid, Bapak wali nagari, wali jorong, Niniak mama urek tunggang pucuk nan boleh di nagari, nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabe, badaun rimbun jo adai, babuah katonan bana, tampe batanyo dek orang banyak. Tarui ka imam dengan khatib, sarato bila jo tuangku, nan duduknya baca min kitab, tagaknya rintang jo pitua, basuluh tarang di dunia, bendangnya sampai ke akhirat, tahu dihalal dengan haram, sarato sah dengan bata, bundo kanduang samo di dalam, mandeh rubiah Minangkabau, ambam puru aluang bunian, nan tinggal di rumah gadang,
rumah gadang si jangkor gadiang, salanja kudo balari, sakue kuaran tabang, sapakia badak budak menangi, tiang nan panjang si rajo lelo, nan pendek si rajo bonsu, pasak ketek peminggan labiah, pasak gadang turang manurang, si tindih tupai bagalui, bandua salek kuciang malako, dampa-dampa labah mangirap, gonjongnya rabuang membacui, antiang-antiang dilangkap buruang, jambu-jambu di sap kumbang, kato kumbang pidato bungo, kato buruang pidato buah. Jika memandang ke halaman carano basa, batu tapaan kanso balari, nan bacibu si batuang tungga, pananjua si talang kunyang, anak janjang jilikuran, induk janjang perak bailo, anaknya ameh balanja. Bundo kanduang tinggal di dalam, urang nan baduk jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, kaunduang-unduang ke Madinah, kapayung panji ke Sarugo, tahu batinggang dinan tidak, pandai balega dengan sampi. Dek santiang bundo batinggang, satitik santan dikuali, masak kalio si kuah kabau, harum setahun perjalanan. Dek pandai bundo batana, padi si pului rani Aceh, di kaka jo juang jari, diindang indak baratah, ditampi mangko badada, masih de ambun tengah malam, lambok de paneh tengah hari, ditumbuh di lasuang gadang, dicampur jo daun pandan, diindang ditampi tareh, tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnya, disinan napi mangkoi duit. Dek pandai bundo kanduang batana, sagantang bare ditanya, kanyang lahurang sat sutranya. Kok tamakan diraso nasi, 3 tahun tainda lapa, kok tak cubo jo raso gulai, 5 musim taraso jo lamaknya. Itulah beliau bundokan doang nan ma behanawa tio ari. Aco apa ulang nan dem baco tu balik. Ndak bisa dah. Tidak. Nanti kita salinan untuk na muda-muda. Kalau nyo amu baraja, kalau ndak amu orang Minang baraja dek, ilang Minang tinggal kabaunya bagalau di tengah padang, ndak boleh disabui orang Minang. Mudah-mudahan semangat para pemuda, parik paga di dalam kampung, pamaga katut koto jonagari, pambangki batang tarandam, papuih malu di kaniang. Acara kita malam ini kita dengar tadi dari ketua pemuda remaja adalah hasil kerjasama dari yang tua dan yang muda, bundo kanduang, sehingga acara ini alhamdulillah telah terselenggara malam ini. Jamaah nan datang adalah jamaah sekitarnya atau masjid dan musala tetangga. Saya doakan jamaah yang datang malam ini diberi oleh Allah pahala sebanyak ayunan langkah ke sini. Dan lebih dari itu, saya doakan, ya Allah, masukkanlah orang surantih nan elok ko ya Allah ke dalam sarugo, nan kurang aja ya Allah masuk neraka. Tapi ndak ada dosa donya orang elok di surantih ko. Mudah-mudahan Allah menyayangi kita semua. Amin. Ya.
Setelah kita bersyukur kepada Allah, kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Habiballah. Assalamu alayka ya khaira khalqillah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan salawat kita ini menjadikan kita bertemu dengan beliau di dalam surga nantinya. Amin. Malam kini acara diagih judul Tabligh Akbar. Akbar ko sawananya nama Allah Maha besar, itu artinya. Tapi deklah taraja di orang awak, kalau ada acara diundang masyarakat, kemudian ada kue, mungkin juga ada membantai kambing, tu didatangkan ustaz agak jauh. Ceramah tu namanya Tabligh Akbar. Dia wirid biasa, dia wirid bulanan, dia tabligh akbar. Nan orang mendengar aku ada sambil lalu. Ada ndak? Ingat. Bab itu matonya takkan tua. Siang tadi ambil daun gambir. Nah, ini bapak-bapak. Jadi jolong saya ustaz mengaji barunya lah itu. Lain ndak ba'a tu ustaz, ndak ba'a tu. Cuma jangganya beliau katik marajo pagi tadi menjapui ambo kabaso nak ke Padang tu, sebab kami sekeluarga sedang di kampung Bari Rayo, ya kan, sejauh ko nagari kamari ustaz ko lagai atau nyo mulai awak mengaji awak lalu lewat terati awak nama tak kan? Dia lalu je tak? Kalau lalu dia pai je lah. Kaum muslimin anangka jadi tabligh akbar awak malam kini. Pertama kaum muslimin saja ambo masuk di jambatan tadi, nagari ko kan nagari tasisih jauh namanya kak. Sampai ke sinan Langgai. Tapi rumah orang rancak-rancak. Apa hasil ekonomi orang siko? Kata ambo, ya kan? Kata beliau ko daun gambir. Daun gambir ko diimpor ke India. Iya tu. Iya alhamdulillah. Jadi dengan penghasilan daun gambir Allah membukaan rezeki untuk orang Kayuaro sekitarnya. Oh Pak Ustaz, alhamdulillah. Di kampung ambo dulu orang jadi kayo-kayo membali oto itu baladang jeruk. Ala lebih agak 20 tahun jeruk tu rancak aragonya maha labanya orang kayo. Ya kan? Kemudian sudah tu jeruk tu batangnya rancak jo, daunnya rimbun, bungonya halui-halui, busuk baulek. Ambo mengaji di kampung tu ambo batanyoan, kutiko jeruk ko dulu panen arago maha, lai babagi rasaki jo orang nan berhak menerima. Lai bazakatan pitihnya. Jawa orang kampung kami tidak terbiasa berzakat itu, tapi berzakat padi. Kalau dijual zakat padi nana 60 suke itu dijual 100 kilo, mana banyak pitihnya? Banyak pitih limau, ampe kali pitih bare tadi. Indah ibu zakatan tu mangkonyo busuan de Allah limau tu kini. Ya kan? Ambo menceritakan orang kampung, ambo konyo ndak menyindir orang siko kan? Sudah tu ambo mencalik pulau di Solo tahun 80-an. Tasabui di dalam pantun
orang Solo mambek cangkeh bagalui kilo jo timbangan ari elok bulan di atas sinan muka suik disampaikan. Bamang ko jadi pantun di orang-orang Solo mambek cangkeh tu. Satiok dahan cangkeh tu pak, itu bak kapatah dek banyak buahnya. Cangkeh maha buahnya gadang-gadang. Nah, bau pahan mambeknya tu. Orang nan mau pahan mambek tu nyosabui di orang kayo ko baru. Orang nan memilih di bawah nambah serak-serak nyosabui ayam. Baraiku baru tadi mambek cangkeh. Abara banyaknya ayam memilih. Anyo membasuh tangan jo sepen up. Membasuh kaki jo limun. Akhir cangkeh tu nyo punah handa Allah. Sampai kini batangnya gadang, daunnya rampak, pindah muah berbuah. Lah, ajan tak jadi lo de orang batanam gambie, jotoke gambie nalah kayo-kayo, bagian pitih tu deh. Kok mau undang ustaz gadangan amplopnya seketik. Ya, rasa gitu dibagi. Ya kan? Bekonya punahan di Allah gambie tu. Ya kan? Ajawi nan banyak tu bimati zadon. Nah ini bapak-bapak itu yo nanambo kecil tu mah, ya kan? Boleh galak tapi besok amalan. Ya kan? Kalau indah di Allah SWT bihannya pak. Di zaman Nabi Musa ada orang kayo namanya Karun. Sampai kini pak, ndak ada orang sakayo Karun tu. Bilik kamar untuk menyimpan gudang haratonya itu 20 hiku untuk membawa anak kunci gudang tu. 20 hiku untuk membawa anak kunci gudang haratonya. Dalam hitungan detik harta karun itu anyelok ke dalam tanah. Sampai kini begitunya canggih teknologi, tidak bisa orang Israel mengetahui di mana lokasi harta karun itu. Atau pak, nah, lain tarang ada bapak ibu-ibu tu. Jangan dilantak seseorang piti kambing itu, ya kan? Bagi kau orang miskin, wa atizal qurba haqqahu. Nyo ndak sadonya lo awak ke berhasil tu pak. Misalnya kakaknya berhasil baparak gambie bakabun gambie. Kemudian adiknya berhasil menjadi toke gambie. Tapi adiknya nan tengah anan dikiak ndak berhasil. Dipaliaro ayam pancarak talue. Dipaliaro jawi mati mudo. Bini rancak dilarian orang. Ditanam padi dek manci, ditanam jaguang habis dek karo, ya kan? Ditanam lado mati pucuk, lai babuahnya dipianggang, aragonya murah. Si tumbuk je batu sangka, pitalah je bunga tanjuang, ini ditumbuk kuku tangga, cincin sudah jari laku doang. Jo itu nasib, ya kan? Bagi bapak ibu nan berhasil, bantu wadi awak nambat saya tu. Jadi pada ekonominya hancur. Kerana itu disuruh Allah, wa atizal qurba haqqahu. Bayarkan hak orang yang dekat denganmu. Dun sana ibu, dun sana anduang, orang sapasukuan, cie pangulu, salah suang sayam gadang, sakubu, sakarambi, sasumua tampai mandi, salabuah tampai bapijak, sapasa sanagari. Kita cali ampir sajangka, ampir satampok, kita bagi rezeki jenyo. Sabab nanalah amborasuan pak. Kalau dia ambo pak, kalau pak tu itu minta nambah tani gambie ko, mahakanlah gambie ko ya Allah, suburkan gambie ko, jangan mati pucuk, badaun taruh senyo ya Allah. Itu kalau doa petani itu mah. Kalau doa ambo sebagai mubalik, ya Allah,
gerakkanlah hati pengurus menaikkan honor rambo ya Allah. Ada masaji ke Pak, honor ndak bertambah tiap tahun. Nang keciknya ustaz kau malaikat mungkin, ndaknya tambah. Kalau malaikat, ia ndak perlu dia gitu. Ia ndak punya nafsu. Kalau guru doanya ke, ya Allah naikkanlah golongan kami, naikkanlah gaji kami. Nyodangan de Allah, adonan istimewa guru ko kini dapat tunjangan sertifik. Ana sehat ambo untuk anak-anak ambo menjadi guru. Masuk tepat waktu, keluarlah habis maja. Ada guru ko masuk talak ko 9 nyola di pasar lo kalau dia tu. Iya kan? Abe ko minta izin lo pukul 2 balik. Iya kan? Sudah tu pulang capek lo. Apa doanya dapat tunjangan sertifikasi. Iya kan? Jauh tambahnya dari gaji tu bu. Makanya karyawan Ninda Ruang banyak mencari bini guru kok. Dahulu ambo menyidangan sebelum pensiun, ba magko guru ko se bini kalian kok. Pak Ustaz, guru ko banyak berhasil mendidik anak. Nan kedua SK-nya mudah digadaian. Iya kan? Jadi kalau kemang kredit SK guru ko percaya orang bang je. Aduh lo pantunnya dinyo. Kalumbu jo balai baru, sesimpang jalan ke Kuranyi, ke Kida jalan ke Siteba. Biarlah gak capuk asal guru, habis bulan menerima gaji, dapat mengredit oto inopa aja. Jadi anak-anak ambo nan jadi guru bersyukurlah. Awak pulang pai barasi, ya kan? Barasi. Awak mulia, mulianya mencerdaskan anak bang. Yakinlah anakku yang guru ya, nanti murid kalian itu jadi presiden, jadi gubernur, jadi bupati pesisir selatan, jadi anggota DPR. Malah ada anak didik itu cepat pangkatnya naik, dia telah jadi kanwil agama, inyo melantik gurunya dulu jadi kepala sekolah. Tuh Pak, menangi gurunya tuh, murid saya melantik saya. Iya kan? Abara mulianya tugas guru tuh, bisa tinggi pangkat murid dari awak. Ndak tanggung palonya dapat tu dah bu. Iya kan? Makanya ibu jam bagi cuah jam aja ndak. Lai terang ada ibu tu. Jam payah mengecek seden. Sesuaikanlah pengabdian awak jo hasil nandita dah terima. Jadi segala karajo ko bapak-bapak kita turut jo hati ikhlas, kita turut jo hati jujur, baniye kita karena Allah. Kalau berhasil karajo awak tu bagi rasaki jo orang nan patut menerima. Iya kan? Sebab bapak ustaz, karena kita lah tadidik barah patang adonan 30 hari, adonan 29 hari. Menurut hisab, ya kan? Nan dihisab untuk salamonyo melaki hari kiamat, itulah ado hari-hari raya tu, melaki hari kiamat. Atau ahli hisab, ya kan? Kalau ahli hisab di sikoko rokok konya. Malah kini lah tukar lo namanya majlis suro, majlis suka rokok. Di musajinya merokok je membuat abu. Itu bapak-bapak. Ya kan? Nang katibu ko ado jo ambo kamari. Pengurus masjid membuat di dinding tua ditempelkan papan dilarang merokok dalam masjid. Kau indak pengurus nak membagi asbak. Ya kan? Makanya orang kau de ado asbaknya merokok lai. Ya kan? Merokok kau ndak ada manfaatnya ke depan. Sebab ambo perokok lo dulu. Ba mengko ndak ada manfaat.
Ambo tak pernah majak bini ambo merokok. Dia sekolah duduk jodoh merokok-rokok awak le dah. Apa le ada majak orang rumah merokok? Atu tandanya tak bermanfaat. Atau majak anak bujang awak di SMP. Anak bujang awak kelas 1 SMP. Siko duduk jawab nak merokok awak le dah. Apa kadang metopak kanak tu kalau merokok. Jadi batin awak Pak sebenarnya mengatakan rokok kau Pak, iya kan, tidak sesuai dah. Lebih-lebih di surga nanti Pak, segala nikmat kan ada di surga, nanti ada rokok saja. Jadi supaya jangan gampang Pak masuk surga nanti, apa kan ingin masuk surga kan? Awak nanti lama esok saja kini, iya kan? Pernah orang bertanya Pak, katanya, Ustaz, iyo. Ambo tak bisa berhenti Ustaz. La berhenti 3 bulan baulang balik. La berhenti sampai bulan baulang balik. Kok lai elo amal ambo Ustaz, nanti ambo masuk surga, lai ada rokok di surga Ustaz. Jawabnya ayat Quran. Walakum fiha ma tastahi anfusukum. Apa yang engkau inginkan di surga itu disediakan. Apa yang engkau minta diberikan. Cuma Pak menyalai rokok tu harus ke neraka. Anak kata orang bertanya kok, ay. Jadi nan disediakan di surga tu yang anan bermanfaat dia awak ke Pak. Di surga tu nanti awak akan muda balik Pak. Awak nak laki-laki kau bantu anak awak nak umur 25 kah? Orang padusi bantu anak gadis umur 9 balik. Adi stadion di surga tu nanti bini apa masuk surga. Akan itu je bini apa di surga. Hanya tambah untuk awak na laki-laki go 9 hurun ain. Tu dibaca oleh imam tadi ketika ngaji sikot. Hurun ain tu bidodari. Ndak pernah dibawa orang ke jembatan nakal ke lah tu. Iya kan? Azwajum mutahharah, jodoh yang suci. 9 tu Pak. Bamangko 9-nya bagi ada Allah bidodari tu. Apa kue bau umur 25, ndak gaik-gaik le. Kini kalau bantu taruhan bau namanya Pak. Nanti mudo balik setelah masuk surga. Cola camin ni muka Pak nala dia 60 aku kok tagangnya kan. Bantu taruh ambau sana. Aku li di surga tu putih tinggi 37 meter. Jadi nak singkit-singkit gini pun sabar salah. Masuk surga nanti tinggi. Jangan kini kan macam-macam kulit awak kau. Ada hitam mani, ada kuning lansir, ada putih. Di surga putih sadonya nanti. Jadi nang kaliang-kaliang nang tak baragi kau sabar saja. Nanti di surga tapi kalau masuk neraka tambah kaliang je. Ya kan? Para jemaah yang terhormat, akapatang ko 30 hari ada, 29 hari ada. Di antara awak lah disuruh berpuasa manga mengendalikan hawa nafsu. Jadi kalau memang itu terkendali ibu-ibu dan bapak-bapak, artinya jamaah yang hadir malam kini termasuk saya sudah kembali fitrah. Ya kan? Kalau sudah fitrah kita mempertahankan itu, mampu kita malaki mati, awak ke mati itu dipanggil oleh Allah dengan panggilan kasih sayang. Bagaimana panggilan Allah? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Wahai jiwa-jiwa yang tenang.
irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, kembalilah ke hadirat Tuhanmu dengan reda dan keredaan. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, masuklah ke dalam golongan hambaku dan masuklah ke dalam surga. Itu nang kadape dawak nanti Pak Bu, kalau mampu kita mempertahankan ketakwaan kita sampai ajal. Anang kedijauhan sudah puasa Ustaz, rezeki dibagi dengan orang yang berhak menerima. Yang ketiga, kita jangan mendendam. Yang keempat, selalu berbuat baik kepada kedua orang tua. Kalau ibu-ibu, yang kelima, setialah kepada suami. Bu, oh Bu, ibu ada mendengar cerita isteri Fir'aun. Siapa nama isteri Fir'aun? Ibu Aisyah. Beliau balaki kapi, balaki rajo, tapi kejam. Beliau mukmin, tapi beliau sebagai istri, dia patuh kepada suaminya masalah hidup rumah tangga, ya kan? Dilayaninya suaminya kapi itu layak batin elok-elok. Kalau Ibu Aisyah tu kabatana Bu, katanya ke suaminya dafir. Fir tu ndak Firdaus, Firaun. Nang kalama samba kini dafir. Ya kan? Apa ko pange paku kariang jolokan atu rama membuat nana cok. Orang pesisir selatan pange paku jolokan, ya kan, bamasian bantuak barandang. Apabila Ustaz makan itu, kutiko tu Pak Bupati Bapak dari Zal Basir ambo diundang ke pesisir ko malapeh jamaah haji. Kalau lama tu, ya kan, alunado ke YouTube tu, alunado apa Android tu, siagip genta lalai genta indah, ya kan, tu. Ini itu makanan sehari itu lama mana, ya kan? Tapi paku tu ndak bervitamin, sama najo cuba dak menganyang indak bervitamin. Tapi adonan ka kita tiru, nyo sabar menahan gejolak hidup, artinya bisa mengendalikan nafsu. Ba paku tu Pak Ustaz? Kalau kacang panjang, kacang padi, kacang ramang, kacang bonci, tunyo subur di tanah hitam Pak. Kalau paku ndak dapat di tanah hitam, di tanah sirah jadi hijau, di salik batu inyo hidui. Di puncak kerambi tumbuh subur. Lai kana mua di atas rumah bagonjong hijau, paku tu tetap hidui mewah. Ya kan? Iduiknya selalu mengembara, indak menyeso ke orang lain. Iduiknya mencari seorang, pantang menggaduh orang lain. Atau paku tu. Baru kepatang kena sabi pagi tadi dilanyau kabau, siang dempok kayu mati. Sehingga punah tinggal tunggu. Pagi besok tuneh mencogok, sapakanlah rimbun pulau. Paneh bataun ndak kabaa di parun nalun kabih, antah ko urek nan tacabui. Salagi rumpun ndak binaso nan paku bepantang mati. Ibu-ibu kalau kama masak, lai batanyong kau dah samba nang kalama. Ndak cayo den. Ya kan? Kadang-kadang suami nama tanya dulu, apakah nasi awak kini dia? Sebab ambo danga di tarusan sambako pakan nasi namanya. Siko Pak? Ya kan? Aca liat salir batu doang dah barana udah magi pitinya banyak anak tanya lantak zala mana nado tu. Ya kan? Jangan tanya-tanya jo ke ibu-ibu masalah sambako Pak. Nyoba cilalek di bibi bijak. Munculnya cuma peluru rambo jadi anak nado makan saya
Kau ndak lama pai sawak makan kelapau. Tu mangko pitih jan diagian ke bini sadonyo. Ya kan? Kalau ndak ada pitih di saku bawa ke makan kelapau. Ya kan? Aku ndak dek bini kau sayang awak bagian pitih. Padusi kau dari tulang rusuk pak. Tulang rusuk tu bengkoknya ke dalam, tak keluar. Dia lagi pitihnya itu sama. Sama saja. Biar padusi di pasisi, biar padusi di darik sini. Sama seperangai itu. Tapi itu kewajiban awak magihnya bini pijan sadonya. Tinggalnya isi sakuat seketek. Ya kan? Teraga makan mie ayam ke bego. Ya kan? Di pasar Suranti. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin yang terhormat. Itu karajo awak. Nangka di jauhan bana awak sudah puasa kau. Buruk sangko. Manga? Buruk sangko. Awak kalau pemburuk sangko, diri awak nan susah dahulu. Alam sampai langkah tertumbuh sulit bertinggang bakalaka badan di sisi orang banyak. Kalau awak pemburuk sangko, kepala ko acok panik, dado sampai awak mudah tersinggung. Contohnya buruk sangko tu. Ibu-ibu pai beralik ke rumah kawan. Tiba di rumah hendak tangguh rancaan. Kalau orang pemuruk sangko, di mana dapat piti dek kelira ko rancak ko na rumah. Ada yang tahu suaminya kalawi rumah rancak. Aku no dawat tu. Di komentar itu. Kok dari piti halal piti haram awak kan tak satu mangan-mangan. Jadi ibu kalau naik ke rumah orang rancak rumah tu. Masya Allah, tabarakallah. Jadi kalau tuan rumah ini taat kepada engkau ya Allah. Itu doa awak. Ya kan? Jangan awak buruk sangko. Kalau bahasa piamannya negative thinking. Nangka di karajona positive thinking. Babaye cali dapat kalau awak buaya sangko contohnya mudahnya. Awak laki-laki kau kan mengarik rambut. Adonan sekali sebulan, adonan sekali 2 bulan. Ketua pemuda aku agak 3 tahun mungkin. Ndaknya karek rambutnya. Ya kan? Dek rambutnya alui gari tiang bagulung-gulungnya. Tapi kalau tiba di rambut ambo, awan tuak saganya. Bentuk saga now. Sebab rambut kau ambo sekali mulai hari lo cukup pak. Sebab mengalat tiang yang tiba di telinga kau nyokasa. Tak nakah orang gaib rambut panjang tu lek. Sekali 5 hari lo cukup ambo tu. Bau sao bau cukup hari Jumaat. Boleh dapat sunnah juga. Sesudah awak dikarek rambut di tukang cukur tu, kan nyotilan tangan awak di kursi tu. Atunya ambil pisau lah. Laya do lari orang mencukur tu. Malahnya tapi ciang dia teh. Ya kan? Bab itu inyo ndak ada berburuk sangko ke tukang cukur kau. Tukang cukur kau kan membarasihan bulunya. Kalau tiba dia ambo pak, Allah berkurang kerja tukang cukur. Sebab janggut kau dipanjang seketik. Ambo cali ulama-ulama lama pak, Buyamka, Syekh Sulaiman Narasuli, Syekh Parabe, guru gadang di Lasi, Bukit Tinggi, tu berpanjang janggut itu seketik. Ada orang bertanya, Ustaz lah salafi lo kau berpanjang lo janggut. Mai kui ulama salaf yo mbon. Ulama salaf tu ulama terdahulu. Jolongnya Nabi, sudah tu sahabat, sudah tu tabi'in, sudah tu ulama-ulama. Ko indak pakaro sunnah janggut ko indak malah. Piado jo gunanya dipanjangan. Lai tahu pak gunanya. Elok pulo barumpui panjang kemakan jawi balang tigo. Elok lo bajanggut panjang salemo jatuh di tampuang. Ya kan? Malaki awak ambil tisu. Ya kan? Ini.
Atau kau mau panjang lah seketik. Tu sekurang-kurangnya tu. Melaki awak ambil tisu nyolah tatampuang siko. Ya kan? Kaum muslimin, jadi kalau awak babayak sangko alam ko lapang dia awak. Ndak cie yo orang bercukur nak lari dah bu. Walaupun tukang cukur tu ambil pisau. Ya kan? Tapi kalau awak berburuk sangko, idui awak sama jo rumput kiambang di atas air. Rumput kiambang di atas air tu pak pagi sikonya tu. Ambil ko sore sinan. Bab itu ke bawah urek tergantung kate pucuk nak sampai. De angin badan bertunduk konon ko ombak mampean. Kecek Pak Gubernur ndak punya karakter. Ya kan? Ndak istiqamah. Jadi orang yang berbaik sangka hidupnya istiqamah. Kok kayo orangnya ndak berburuk sangko. Adanya nan mangayuan orang tu Allah. Kalau bingi awak ke orang kayo pak, berarti awak menantang Allah. Ada orang menyebut untuk kayo tu kerajo kare ustaz. Calik di ibu orang becak sepeda, tageliang-geliang pinggangnya ilia mudiak mengayuh becak tu membawa padi. Kan kerajo kare tu, le kayonya. Indah pak. Jadi kayo tu ndak kerajo kare. Takdir Allah. Nyobuwe usaha ikoa, nyopupuk taruh di Allah. Ya kan? Nah. Jadi kalau pembingi awak ke orang kayo, nan sansai dahulu awak. Kalau dapat tetangga kayo elok siawak jinyo, awak sekampung lo jinyo. Dia awak ndak tabali oto. Bisa ndak awak menumpang ke kampung jotonya? Lain. Tapi kalau bingi awak ndak disapo-saponya, iya kan? Nah, ini bapak-bapak sengsara awak. Lah, jadi anak ke dijauhan pertama buruak sangko. Ado buruak sangko konan boleh kasia ke diri awak. Ibu-ibu kalau kapai menurut alik jo suami kan dilake baju nambarasi naranca. Abarala maunya ibu dake camin mematui diri. Kalau padusi lah mau berhias tu pak, nyopatui jadi camin tu. Padahal bantu badal bantu dorom tu semua kadang tu kata kau. Bidek kapai baralik supaya rapi jo, adi calik jadi camin. Itu kan buruk sangko namanya supaya awak segeh jo kama apa? Pai orang awak menyebut segeh. Ayo segeh wananya. Ya kan? Baik tu jo anak-anak kami na mudo ko bu nang kerajo di kantor nyo kerajo kan dak jo mesin tik le kada tapi jo laptop jo komputer santi yang tangannya lia mengetik sabalun nyo print nyo preso tulisan tu beli lo ada ndak nan double hurufnya ada nan tinggal kalimatnya itu buruk sangko namanya untuk memperbaiki kinerja masa datang. Jadi buruk sangko adonan boleh kalau ibu-ibu setelah ibu memasak induk embo becali memasak gulai sebelum baidangan katamu kamba cuba kuahnya seketik atau kamba buruk sangko tu padahal awak lah bertahun-tahun pandai menggulai kau mah tapi kok ndak rasa garam adi coba seketik dulu. Jadi boleh buruk sangko ke diri awak. Kalau kau orang lain tak boleh. Sudah tuan yang ke dijauhan sudah puasa ke lepak. Wala tajassasu. Jangan suka menyalahkan orang. Nang ke disalahan diri awak. Ada nang ke ditiru ustaz. Ada siapa? Nabi Adam. Nabi Adam ketika keluar dari surga pak, siapa yang menggoda beliau? Kalau Allah mengatakan dalam ayat itu syaitan, ndak iblis. Ketika disuruh sujud ke Adam malaikat, nan tak mau sujud iblis. Malaikat sujud.
Tapi ketika mengganggu Adam dan Hawa, dan bukan iblis tapi setan, fa'azallahumash syaitan. Ya kan? Jadi bapak-bapak, bedanya tu. Iblis tu ketuanya, induk angkangnya jin, namanya ifrit. Jadi iblis ko dari jin, wa kana binal jinni. Nan syaitan tu dua, ada dari jin juga dan ada dari manusia. Minal jinnati wan nas, didahului alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Jadi nan jadi setan tu dua, orang jo jin. Tapi setan yang mengganggu Nabi Adam tu sia, nan dimasukkan Allah ke dalam dado awak. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Jadi fujur tu tampak basarang setan dalam diri awak. Atau mangko awak banyak gangguan dalam hidup kau pak. Dek ulama ambil daun gambir tempo salat. Dek malau jawi tempo salat. Dek ke sawah ke kabun tempo salat. Atau sifat fujur namanya. Padahal salat itu yang 5 waktu itu pak, kalau dikumpulkan tidak sampai sejam tu pak. 5 waktu tu salat 2 subuh, ampe zuhur, ampe asar, 3 maghrib, ampe isya. Tidak habis hari sejam tu pak. Sedangkan hari 2 balik jam sehari, nan wajar untuk kerajo. Untuk salat sejam saja. Banyak orang nanti amun dibasuh di kampung ambo pak. Orang kan Islam sadonya tu, tapi banyak je nanti salat. Di Suranti aku kira-kira ada ndak orang Islam nanti salat? Kalau indak ke salat, nah awak Islam rancak ndak Islam saya. Keluar saya dari Islam. Bamangko itu tiang agama tu salat. Orang nak meninggal salat meruntuh agama. Itu bahayanya. Jadi sampai menyampaikan awak ke kawan, awak nak paling dakik tu jo kawan. Kini umur lah 50 agak kawan. Salat lah lain. Lain sukunya kecian dia Allah meruntuh agama. Ya kan? Kadang-kadang ada kita lah berumah tangga, istrinya taat salat, suaminya ndak. Ya kan? Lah. Jadi nan menggelincirkan Nabi Adam jo Siti Hawa syaitan, fa azallahuma syaitan. Akhirnya ada pertanyaan, siapa bisa menjawab? Siti Hawa jo Nabi Adam mana ndak ulunya tagoda dek setan? Mana dahulu? Dahulu Siti Hawa bu, karena Siti Hawa tu ndak nabi. Sebab orang padusi ko barana kejadiannya ndak percaya Allahnya jadi nabi tu. Sebab apa? Payunya membeli bawang kalapau, bawang tu nyo beli 2 inciknya, hanya sinan sajam. Ngerumpi. Apa jadi nabi tu? Ya kan? Kamai buang tadi kelapa beli bawang je nak. Lah sajam ndak je pulang. Akhirnya ngerumpi di lapau tu. Atau mangko ndak percaya Allah je orang padusi ko jadi nabi, jadi wali kota percaya Allah. Jadi anggota DPR percaya Allah. Jadi camat di Padang Labara orang padusi ko jadi camat. Mampu. Tapi kau jadi nabi tidak percaya Allah. Lah sudahnya makan buah khuldi ko dek Siti Hawa, tabang baju sarugo, keluar haid berdarah, suami tibo. Ba tadi ko dia maafkan ambo dah. Yo mandake yo ambo kasinan tadi de ingin tahu. Jadi induk-induk ko banyak ingin tahu tu. Atu ni. Iya kan?
Ada ingin tahu ambo paijo kasinan la cuy ko ambo kinia. Tu ba kata Nabi Adam. Ambo tahu sia ke dunia dah. Lai sampai hati udah tinggal siko seorang. Jadi Nabi Adam ko ibu jo bini le pak. Sebab ke pengganti ndak lo ado. Orang padusi cie tu nya. Kalau kini banyak perangai si tiawa ko pak tukar je. Banyak na lain. Ya kan? Yo kalau banyak akarnya. Ya kan? Ada ulu tu cie tu nya baka menukar. Anyo makan lola dek Nabi Adam. Baru sakare masuk mulut sabateh kunyah jokenyo sakadar gumam kagumam takana larangan Allah. Kadilulu parui manula dimutahkan rasa tak mungkin tak sandek saja dirakuangan jadilah jakun sampai kini. Tu mengkawak laki-laki kau bajakun pak buah kuldi tu tak sakit si kuat. Kalau talulu dapat seri haid lo pak tiap bulan. Lah, aku nonyo itu ustaz tarangan. Ibu-ibu pandai-pandailah jo suami. Bab itu nyoba jakun biar suami ibu ustaz, biar haji, biar camek, biar bupati, dek nyoba jakun kami ku hampir sama sesaru. Nama medan iman nama medan. Kalau sifat ke laki-lakian sama. Jadi laki-laki bajakun kau lai tahu ibu kelamahannya. Asa mencali induk-induk rancak turun naik jakunnya tu. Itu nan ke ibu jago, lai terkenal ibu tu. Kalau pandai ibu menjagonya, ai ndak kepindah cintonya kena lain. Yo. Laki-laki kota masuk ambo ndak barana bedanya jo baru piaman kena. Baru piaman laya do karambie nan tinggi dinya. Indah pak nyo panjai tarui. Karambie mudo nyo turun nyo. Kareh mamutanya tu. Apa itu? Orang lampunyo baru tu pandai. Pagi-pagi nyo gosok je minyak seloan baru ko. Nyo agi talu separuh masak. Baik koko 10 nyo agi susu soda. Ya kan? Atangah hari beko nyo urui lo je minyak GPU. Atau mangko baru tu nyo rajin mambie karambi. Acu itu lo ibu jo suami kok tamanuang-manuang nyo dakei. Kok Ibrahim namanya Daim. Bang kok tamanuang Daim. Urui-urui pungguangnya. Baik tu awak bersuami kau. Leter enggak ibu tu. Agai basoinyo tu bajakun. Kalau ndak pandai awaknya pindah ke lain. Sedang ambo nala umur 71 ko ade ambo laka mati bini ambo awanya je orang pagarahan ambo. Buya pilo ka ganti ko je. La 71 mah. Kalau ambo nak mengganti tu sak sari lai. Bab itu kalau diganti lo jo padusi umur 69, umur 67, tu lah banyak lo sakitnya tu mah. Nana samure darah tinggi kolesterol. Ya kan 2 hari dipakai baru nyala rangki lah. Ya kan. Aba bini jonan gak mudo umur 50. Ainyo mengandung ambo mati. Ya kan. Mamboy karajo. Ya lah tu. Ya kan. Ya. Kalah taklah kaduonyo tausiah tu kadunia aku tiko minta ampun aku nang kaditiru nam menggelincirkan setan tapi nyo minta ampun nyo ndak do menyalahan setan Nabi Adam tadi doanya ko dibaca di imam doa Nabi Adam tu ketika minta ampun Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana
wa tarhamna lanakunanna minal. Tak ada nyalan setan Pak. Ya Allah, ya Tuhan kami berdua sudah menganiaya diri kami ya Allah. Sekiranya Engkau tidak mengampunkan kami dan tidak belas kasihan kepada kami, jadilah kami orang merugi. Lihat donya menyalan setan? Tidak. Nanti karena dinyoba mengkuamuh waang disasean setan. Itu nanti karena dinya. Setan tu memang karajonyo itu piba mengkuamuh hawa. Jadi kalau tak tumbuh galah kenapa? Tak sorong bajak ke batu. Ada problem di rumah tangga kita, jangan disalahkan siapa-siapa. Koreksi diri kita. Ya kan? Nah, jauhkanlah menyalahkan orang lain. Ku indak percuma jawab puasa bu. Percuma jawab Idul Fitrah ba. Allah keluar lo bare 10 tekong membayar zakat fitrah. Awak tidak jadi fitrah. Kerana suka menyalahkan orang. Nan ketiga, wala yaghtab ba'dukum ba'da. Jangan membuka aib kawan. Iyo kawan tu baik Ustaz. Tidak boleh dikecek ke orang lain dan tak tahu. Tidak boleh bu. Kalau ibu mampu menutui aib orang, aib ibu dia kira nanti nak nyobokaan dia Allah. Cuito jo kami apa-apa ko. Kalau kami bapak-bapak ko mampu menutui aib orang, awak yo tahu orang tu baik, memang inyo pakai aib, tapi jangan diceritakan kena lain. Adik manusia tu kan bare meninggalnya. Ni psikolog ni. Sebulan lalu akan pergi beralik ke sini nak. Alalai saya naknya nak darah tu. Rupalah mengandungnya sebelum nikah ni. Sebulan sudah lahirnya lah beranak. Anak tu kabarnya pedusi. Nyuagi nama Siska siap sebelum kahwin. Adi bukaan aib orang jangan. Inyo yo baik tapi tutui jangan dibuka. Kau ada cerita ambo cerita kau lain tak takkan tuak na ibu. Akini bertanya ambo ci agi luruh ambo bertanya deh. Jam berduto-duto nan datang malam kini ko ada ndak nan baru nikah tadi pagi. Oh nikah lah lama saya. Ndak ada kan? Kalau ada boleh pulang. Ndak mau paso duduk sikor. Sianan nikah tadi pagi pulanglah. Karena nikah tu sunnatullah. Kalau tak paso nyo mendengar kaji nyo rindu jo suaminya, nyo rindu jo bininya. Ustaz ko mengaji jo. Atu ustaz nama doso. Ndak ada kan? Sianang keluar sebelum nambo sudah mengaji, biarlahnya wali corong kita sorai nikah tadi pagi. Ditanya ndak mengaku dah, tu nyo pulang sebelum ustaz sudah. Kita lanjut. Ada rajo korancak memerintah. Tapi kalamahannya nyo suko membuka aib raja lain. Tapi nyo punya nak buah nan bijaksana namanya Luqman Hakim. Luqman Hakim tu dek bijaksananya jadi pilihan de Allah untuk magih nama surah. Ada ndak dalam Quran surah Luqman? Ba'a mengecek karajo gue. Inyo elok tapi kesalahannya cik membuka aib orang. Tapi adalah perangai rajo tu narancak. Nyo suko berhemat dalam hidup. Berhemat ba'a yo sabana berhemat. Kalau lah masak sambal dek bini nyo tu ndak pernah nyo makan. Nyo cium je tu. Lah masuk aromanya kai duang nyo suok nasi le.
Jadi samba kau tahan 2 bulan kan. Nyo angek-angek je bintinya. Ya kan? Kalau tertiru dah itu kan tak kadang nak biayai duit tu. Tapi kalau dia ambo tu ndak emat namanya tu doh. Sampili kariang. Ari hujan payung nyo kapi. Inyo takaja oto nyo iri. Kok kemakan gulai ayam nyo dabi ayam saki. Akhirnya nyo usi dek bini lalu di musaji. Bapak Ibu, suatu kali tabi pangana rajo go nyoimbo Lukman. Man, yo Pak, kemarilah. Aka Bapak, kalau mati ambo tu menyumpah mului ambo ko kambo man. Bab itu ndak pernah lidah jo mului ko dimasuki makanan lama. Jadi gini Bapak, beko mati ambo lah ambo ndak tahu rasa martabak Mesir, ndak tahu rasa panggil paku jolokan. Man, buat sambal na lama yo man. Adi buat Pak, kalio lidah jo hati je. Apa si Lukman ko pasal nyo bali lidah jo hati, nyo kalio. Si Lukman ko mangalio lidah Pak ndak tangguang santiang. Orang sedang zikir serupa wak tadi terpengaruh. Zikir maghrib tadi kan ada tahlil imam dia. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Babaun kalio si Lukman ko. Abi tu kice orang zikir tu. La ilaha illallah. La ilaha. Rusak konsentrasinya. Nasinya tanak dele suman ko kambang bungo limau lo. Ya kan? Nyo tanak jo daun pandan. Tabi paluh rajo ko makan. Man, lama nak kalio lidah jo hati ko man. Iyo lama Pak, iyo. Apa catat di agenda Pak yo? Lama kalio lidah jo hati. Nyo catat di rajo ko Pak. Sudah tu nyo dapet buto ketara. Balemak mato ko. Tapi perangainya ndak jo berubah. Suku mboka aib orang. Iya kan? Taraga lo nyojo kalio lidah ko balik nyoimbo lo si Lukman. Man, payang ke pasar balik yo buat kalio lidah jo hati. Kecek Lukman ko kesempatan maja Pak ko maja. Mudah-mudahan ndak berang nyo kambo, mudah-mudahan sadar. Iya kan? Indak nyo kalio de si Lukman ko le nyo abui se jo garam. Tu nyo agi si pade. Man, angkara joan nyo man. Indak angkalio le. Pak, ambo ibo jo Pak, ambo ndak mangarajo Pak. Lidah jo hati nan paling lama Pak. Lidah jo hati nan paling buruk. Lidah jo hati nan paling elok, lidah jo hati nan paling buruk. Kalau elok lidah jo hati, santoso kampung jo nagari. Kok rusak lidah jo hati, binaso kampung jo nagari. Tagak rumah karena sandi, rusak sandi rumah binaso. Elok kampung karena budi, rusak budi kampung binaso. Pandai lu si Lukman tu bahasa Minang. Ya kan? Kalau mintuo santiang ka minantu, ndak kapisah minantu ko jo anak. Aka banyak mintuo ko kan ndak lidah tajam ka minantu. Kalau lai kayo minantu sultan pelindi je. Kalau banse minantu setan ni bili je. Atu kan karajo lidah dah. Ya kan? Jadi sudah puasa ko kita paliaro lidah jo hati. Lidah jo hati bisa memupuk silaturahim. Lidah jo hati bisa memutus silaturahim. Di tiangnya awak mempergunakan. Akhirnya rajo tu sadar yo cadiang yo manca. Pandai yang maingi anwaden. Nyo akui Pak. Jadi orang kalaulah mengaku salah, ndak berangnya ke orang nan maja, tu orang lah dapat hidayah tu Pak. Jadi selama ambo mengaji tadi, kalau ada apa merasa tersinggung, parangai apa tu nangka apa ubah. Jangan ustaz nama dia kaji apa salahan.
Sabok kaji ko sama je orang bersikit. Ada sikit lah buruk pak giginya lah patah-patah sikit tu. Hanya betul orang ke kepalanya. Tapi piciang-piciangnya. Ni zero elek. Pada sikit buruk mah. Bab itu kepalanya sedang gata. Ada sikit baru diwali. Nyo sikit ke kepalanya. Ko sikit kelera mah padi kepala dia. Di persona ndak ada sikit nan salah kira tingkuraknya nan dikada. Jadi kalau tangkurak dikada padi kena sikit pak. Jadi kalau tingkurak dikada jangan sikit disalahan. Kada ko nang kadi ube. Lita dengar ada pak tu. Aku bagi cian. Jangan lapui je ustaz tu ke kampung awak dah. Ada senang tersinggung ni perangai aja itu tu tersinggung. Pak Ustaz, kalaulah talonsong kami mengarajuan nanti go tadi baburuk sangko kami acok, mencari kesalahan orang kami acok, mempagunjang orang kami acok. Baalai Allah Maha Pengampun. Wattaqullah. Ya kan? Tadi anak mbo bercerita dia tehoto inyo diajak dek mamaknya dek. Ya kan? Kallah tu ndak takui dah. Manga cinta. Kalau takui awak kallah baru tu tanda kata langgar jo perangainya. Tapi kalau sudah cinta kepada Allah, lain tak kena dapat masa berpacaran. Awak cinta ke seorang anak gadis, payak ke kampungnya, nyo ndak do, nampak bajunya di laman tersangkut sudah bercuci. Ala kadang jo ti mah itu kecewa. Aku bajunya macam. Jadi orang yang cinta kepada sesuatu, ya kan? Dia pasti merindukan itu. Maka dia merasa segan untuk melanggar aturannya. Jadi kepada Allah hendak takui nang ditingkai endo cinta. Kalau sudah cinta kita kepada Allah, kita akan meninggalkan segala larangannya. Orang yang dicintai mah. Maka sesudah hari raya ini sampai kita mati, tingkatkanlah cinta kepada Allah. Koknya tanya ibu-ibu dia orang menjawabnya, mana cinta ibu ke suami ibu joka Allah. Kok ibu kecen cinta ke Allah kok tak sesuai beko. Jadi redaksinya bana rencak. Aku lebih mencintai Allah dengan tidak mengurangi cinta kepada suami saya. Atau nanti pak. Ya kan? Mana sayang apa kami ni apa joka Allah pak. Saya lebih sayang kepada Allah dengan tidak mengurangi sayang kepada istri saya. Kalaulah kurang sayang ke istri, itulah nampak lo pedusi lain nampak tu. Ya kan? Ya kan? Ini redaksinya menurut saya yang agak tepat. Kalau di kecian mana cinta apa ke Allah supaya nak percaya orang, ambo cinta ke Allah daripada istri boleh. Kok indah beko? Ya kan? Jadi lebih kepada Allah, tidak kurang kepada keluarga kita. Nah itu bapak-bapak. Jadi kalau kita sudah talonsong lah terlanjur mengerajokan nan tadi, wattaqullah innallaha tawwabur, cintailah Allah dan Allah penerima taubat lagi penyayang. Apa kan di pesisir ko di tepi laut tu mengko namanya Kabupaten Pesisir Selatan, sabok di tepi laut. Kalau hari sudah ombak kan babuyah di tepi pantai. Asa banyak itu dosa apa? Tambah sebanyak itu, Allah bersedia mengampunkan sebelum roh tiba di siko. Atau mengko dalam surah Ali Imran, Allah mengingatkan awak jangan lupa minta ampun kau. Wasari'u tu fi'il amar tu pak, kalimat perintah anjuran dari Allah. Bersegeralah kamu memohon ampun kepada Tuhan. Tiap hari minta ampun pak. Sedang mendengar kaji kau bisa aja pak minta ampun.
astaghfirullah wa atubu ilaik, astaghfirullah wa atubu ilaik, astaghfirullah wa atubu ilaik. Kan tak barik panjang pantut rabak piaman lah jo rabak pesisir. Janta lado juo, lado digoreng dikuali, janta manjo juo, dia udahlah babini cie lai. Nah itu irama rabak pesisir. Ini apa ini? Panjang itu lah daripada istighfar. Istighfar, astaghfirullah wa atubu ilaik, astaghfirullah wa atubu. Itulah tausiah kita malam kini. Kalau ditambah jo panik delek. Sebab tiap hari kerajuh iko. Ibu mengko kelamaan dek mendengar se. Kan tak ada mengecek. Nah. Kalau ada nan salah saja tadi ibu-ibu bapa-bapa, nan orang Tanjuang tu siapa sukunya mbo, nan Melayu tu pemilih orang rumah mbo, nan si Kumbang bako mbo, nan Caniago nenek moyang mbo. Karena bako induk mbo orang Cani, jadi awak kosa keturunan sadonya. Jadi ndak ada orang pesisir, orang Darek tu ndak sama, lebih bangsawan kami ndak. Kita semuanya dari sana. Saya yakin ibu-ibu nan di Sikoko pasti turun dari Muaro Labuan. Kami nan di Bukit Tinggi turun dari Pagaruyuang. Orang Padang di Lubuk Kilangan turun dari Muaro Paneh. Orang nan di Limau Manih turun dari Solo. Atau mengkowasonya hampir sama. Iya kan? Orang Muaro Labuan hampir sama orang Sikoko apa? Bapo sotoyong, bapo kanoang. Ya kan? Muaro Labuan itu juga. Ya kan? Ini. Enggak bapo-bapo tu kecil orang Sikoko. Ini kok. Ya. Kalau orang Solo Muaro Paneh, lajak tadi yang tunggu lah ndak tiba-tiba tu. Katehlah tantak dan kawal tonjak. Api ya, nampal yang lawak orang Piaman. Ya kan? Sajaleh-jaleh hewe tukang jahit di Piaman, tiba di Jakarta lah tailor jenyeh. Bedanya tukang jahit je tailor. Sama kan? Jadi kalau ada nan salah saja tadi ambo baca, ambo mohon maaf ke jamaah nan datang. Lai dia maaf ambo tu. Ibu-ibu apa-apa nan datang tak ada nan salah. Nanti kalau puyuh itu lah mau maafkan. Ya kan? Tak ada salah. Mudah-mudahan kita nan datang kini kuah dia dia pahala berlipat ganda di Allah. Allah baisi kota infak tadi. Allah. Lai baisi. Sebab antara sedekah jo infak beda. Walaupun apa? Sedekah tak ada pitih tu aja galak saya. Barangkali ibu galak tadi. Itulah sedekah untuk ambo. Menandon ibu suko. Ya kan? Tapi kalau ke kota infak tu galak nak bisinya. Lalu kota infak jalan tu saja. Jadi kalau kota infak tu lalu di muka awak dikarut pi. Kan Allah tadi alhamdulillah dibalasi oleh Allah dengan pahala dan diganti infak itu lagi dengan uang. Tak pahala sedepit tu dah bu. Ambo rasuan piti dia gi orang mengaji gua, ambo gi ke anak ambo, ke cucu ambo, abi ko tiba orang mundang le. Iya pak, nyo gi lu orang le. Kan Allah menggaraan tu. Saja ambo wirid Jawa ke Kalimantan ke Jawa Timur tu kan, kecik ibu sama aja pesisir ko nornya ndak pak. Antah bara kali lipik Sumatera Barat kok. Iya kan? Ya bab itu tu nyo Jawa. Ustaz ko sinan nyo suruh mengaji 3 kali sehari. Subuh sudah maghrib sudah isya. Abi ko sekali nyo lagi saya ke pulang. Ponde ndak bagarah tabam peloknya. Orang nang kemambalanjuan nan tapik nan ndak ada oleh. Sebab nyo lah mati. Ya kan kedicari problemnya nan tadi payah lo lambung ngecel. Ailo mani-ani itu. Sebagian disedekah balik untuk jalan Allah, sebagian dibagi-bagi untuk
anak. Apa itu salah? Mudah-mudahan Allah mengganti pahala yang berlipat ganda, rezeki yang berlipat ganda bagi bapa dan ibu yang telah membangun masjid dalam kampung ini yang begitu indah dan rapi. Mudah-mudahan nyobuin di Allah rumah di Serogon. Amin. Ambo doakan mudah-mudahan daun gambir maha tarui. Tapi infaan setengah deh. Kalau indahnya matiin dia Allah mudah sama matiin tu nya, ya kan? Mudah-mudahan gambir maha. Inyo subur. Orang nang kaparak sehat. Indah mencarian bini. Kan? Amin. Salah ke Allah ambo minta ampun. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.